Khwnandra do. Tabuk to ani bwrwi to chwla nakha hwn khwnandra do. Nini bwrwi chwla nakha? Abono khe nwng ano nini channel twi kisa nwng ano ta khe help khai mandra khe please do. Norok jotono o chwlano sini manjakno wngna tei o chwla khe buya bini mung Kishore Debbarma, bo khoroksa bwrwi Rinku Debbarmani bagwi lai thangnai bisi sal jorani simino lachiyano lachiya hai khe, kiriyano kiriya hai khe. Lai thangnai sal bisini simi bini Rinku Debbarma hamjakma bwrwi bini bihik nokni nokhorwi thangkha, ration mairum chana bagwi, finger milina bagwi, yasi finger milina bagwi thangmani. Phiyaba a bisini simi naisingmang naisingmang tabukbo nogo sok paiyakho. Phiyaba tabuk hwnkhe bo kubuino saimankha bini bwrwi bihik alka chwla bai kharkha hwnwi. Tai chwlani bwkhao obono twino kaisa kok sakha, nwng o video nai tongkhai nwng kisa soi ri phainani wngthu, je nwng bai agi ang kaijaklaimani oboni khoros nwng ma rinai, nwng ang tongtwtwi alka chwla bai kharmani. Tai je o chwlano bo sakha je bini bwrwino twlangnai ta, je o bwrwino rohordi bini soi nango je ang bo bai agi kaijaklaimani oboni khoros ma rinai. Je obo hai kheno saui tongkha. Abo hai kheno bar bar kok saui no tongkha je nwng soi ri phaikha hwnkhe ang nwng bai kaklaisinai, ang tai nono kam bo nangya, je agini je abo rang khoros rok ma rinai, obo hai hinwi sakha. Tai kwbangma lukurokno abono sakha, tei je nugwi tong hwnkhe je bini bwrwino romwi phiyok rohordi, oboni soi ma rinai, obo hinwi sakha. Tai jodi nugwi tongkhai bo bini kokdum number o call khai hordi, bo bai kwrwng hordi hinwi sakha. Display bo je number nugwi tongmani o number no call khaidi hinwi sakha. Hinkhe bini kaham hamya bini khuktwi norok bo khlai di o call record no. Khwnandra do. Tabuk to ani bwrwi to chwla nakha hwn khwnandra do. Nini bwrwi chwla nakha? Abono khe nwng ano nini channel twi kisa nwng ano ta khe help khai mandra khe please do. Nini tamo sai khna di ta. Tabuk to ani bwrwi to chwla nakha hwn to khna do. Hinkhe abono bo ani soi sara bo chwla namani bono to bulnai dara do. Hinkhe abono khe nwng ani channel twi ang to nono sahnai hai da. Nwng bai ang to hai, tabuk to haino kok hai ma sa dara do, khna do. Mani khe da nwng nini bwrwi to nini soi sara chwla namani nwng da buk khai bo ma hini sana kok ba. Soi bo to sara o chwla namani bono but do dara do. Hinkhe ang bo nono nini channel twi khe samo ta, nini channel twi to ang to nono aswk dara do, khna do. Hinkhe tabuk to ani bwrwi to chwla namani omo to bo tang nakha, hinkhe ani to soi to kunu ikho do. Ang to bono naitongo. Hinkhe ba. Nini bwrwi chwla namani biyang digini ba? Ayang ni Gabdini phu, Gabdini. Hinkhe buphuru na koi mas wngkha? Miya do, khna do, koi mas ya, yang para do. Para o kisa khna tang. Ayang chwla twi phaiwi nogo tong tong thong hai hwn khna ta. Hinkhe yang miya to ani, amo to miya to do, miya to bazar din hai da ta hai ek bojong pur. Nini bwrwi kharma khe miya kharo? Ihi, ani bwrwi to kharmani barok kha do. Bwswk rok wngkha na abo? Amo to ang date saimanya dara. Nini mani date to saimanya, nwng nini bwkha bai nwng bwswk rok balok khna hai wngjak mani. Amo to barok kha dara, amo barok kha le, ang to i to kam barok kha le, hai da ba. Mani abo ya, abo to balukjak no nini bwrwi kharmani se sao, mani bwswk koi sapta wngkha. Oh, ang bwrwi ko tabuk ta, tabuk do to nama de. Tabuk to nama to boi buini, bwrwi no tongwi to nakhana, bwrwi no tongwi nakhana, bwrwi no tongwi to thangkhana. Hai da ba? Hinkhe ano to yang pana borok sao do. Ayang pana borok ta, hinkhe ano sao, o, iko, amo to nini bwrwi to chwla nakhana sao ta, hinkhe ang do nathong ta. Hinkhe khana ta do miya to, amo to miya to dago bazar, Chomui bazar di ba? Miya Chomui bazar o hinkhe ani mwnai ma tong do, mwnai do, ani mwnai ta. Nini mwnai mani biyang ni abo? Ani mwnai no. Chwla de. Ta do. Khana do, dara do, khana do. Kok de buji, nini mwnai chwla de bwrwi? Ani mwnai khe chwla ta. Mani nwng doro mwnai khamani tamo? Hai khe dol hisab de sinlaimani. Ani kan bwsara ta, aswk ani kan bwsara do. Bo miya phuru gari je thangmani do. Hinkhe bo miya Jompui o engo do, bo miya tabuk amo nukho do, bono bachai nukho do. Hinkhe bo ano phone khai ro. Bo ano miya phone khai ta dra. Ang tamo hwnkhe thang tong, bachai yang thang tong, nogo thang yang thang, Nini song do bana. O nini mwnai nono call khai horka ta, nono call khai horwi nini bwrwi mani bo sai mani nono saka abo hai de. Amtwi dara khan do. Ani kok no buji khan dara do. Bo mi hai hai twi ble do ani mwnai do. Yang tara do ta tin tara do ro. O tara digi bo mi hai twi ble do ani mwnai do. Nini mwnai tamo? Ani mwnai. Ayang tara dora hasing twi thang do tin do. O hasing twi bwrwi o. Hinkhe bo aphuru ani bwrwi no khata mwkhang. Hinkhe ani bwrwi aphuru bono do. Ani bwrwi aphuru ani mwnai no nukmani. Bo aphuru mwkhang kong thang hai ta. O nini bwrwi mwkhang kongwi thangkha ta nini mwnai mani. Hinkhe ani mwnai no, ani mwnai ano aphuru honni ko aphuru bo ano phone khai do, yang thang tongo, bachwi thang tongo sa do, bachwi thang tongo sa do. Hinkhe ang saka do, beng mate nok digi thang tongna, ayang kono thang tongo sa do, hinkhe ang do wngkha thang mana hwnwi bo ano sa do, lamo tong sa do, bo ano ta mwnai ta. Nini mwnai khe da nini bwrwi bai chwla bai bwrwi no manwi mokol bwskango nukha abo hai ta. Poro bo nukha, waksa pai phano, waksa pai phaimani Jompui ni. Imo hai ta. Hinkhe ang tamni nini YouTube channel ang kisa thangmo thung hai ta. Nini bwrwi to khasi thang tabuk tam nai ba nini bwrwi ni. Ang de soi potro kisa nangma ta, hinkhe soi potro khe bo bai ang iko omo kha khe ta. Ano soi potro mankhe nwng nini bwrwi bai kak lai sinai ta. Soi potro khe ang bai kak lai sinai. Soi potro mankha mane nwng tei kunu nangliya mane kwrwi khe ta jaga. Ang bai kunu phone tei kwrwi khe soi potro bo ano khe ang bai kunu phone kwchar kha. Ang to boi soi potro nang tung. Bo to oino phone chara na khana do. Hinkhe bo to oino phone chara na kha. Hinkhe bo ang bai soi potro twi thanangnai. Hinkhe bo soi potro twi thang khe jephunu bo khe ani bwrwi kaijak thang khe bo jekunu oro ang bono bere khainai. Cha nangnai phano kali phano ang bono bere khainai. Mohai ta. Hinkhe nini kok ta aswk nung nabla tei kunu sajaknai to. Hinkhe ang tei khe kok thani tong dara ni kena tei. Lukulok iko Gabdi bazar phano Gabdi phano thang tong ani bwrwi. Gabdi phano tongthwk. Tei bo Gabdi borok ani bwrwi no nukhe ano kisa call khaida thwng. Ang obono kisa koijago lukurok no tei kisa. Ni chini tei dara ni bising tei tei joto nai tong, omo nai tong khe, dara ni channel nai tong khe, joto nuk tong khe, ani bwrwi no chehara nuk tong khe, tei bo o number lo, ani number rwi rwnai, o channel ni bisingo, ani bwrwi ni photo rwi rwnai, ani photo rwi rwnai. O photo no nugwi mane call khai ta nugwi khe. Call khai te, o bwrwi ni, ani bwrwi ni photo rwi rwnai, o je tabuk bo handok thamani. O chwla photo bo pora ri nai dak dak khe. O chwla bo je kono o video nai tong khe, nuk tong khe, ani bwrwi no phirok phano wng thung, soi potro phano, soi potro phano ring sari, tei bo borok no ani bwrwi no dagi hothong borok. Tei ang ani bwrwi no ma koijago, taisa hani hai taisa. Tei bo soi potro reui. Mo hai khe bwrwi nang chaya khu bo, bo mo hai khe chwla nang chaya khu. Ang to bono nai nong khu, ta point to.